Һаумыһығыҙ, балалар. Сәлам, дуҫтар. Һеҙҙе Зөлфиә апай һәм Айрат сәләмләй. Был әкиәт батырҙарымы? Айрат, был һүрәттәрҙә башҡорт хандары. Ә кем ул хан? Батшамы? Эйе, төрки халыҡтары, монголдар батшаны хан тип йөрөткән. Башҡорттарҙың да хандары, бейҙәре, ырыу башлыҡтары, аҡһаҡалдары, тархандары булған. Хандар батыр булғанмы? Эйе, улар батыр һәм белемле булған, төрки телле уғыр ҡәбиләләрен һәм ырыуҙарын берләштергән. Исемдәре нисек? Эй, бөгөн беҙҙән бер нәмә лә һорамайһығыҙмы ни? Сәлам, Урал. Һаумы, Һомай. Сәләм. Сәлам. Һорайбыҙ. Башҡорт хандарының исемдәре нисек? Эйе, башҡорт хандары тураһында ниндәй мәғлүмәт беләһегеҙ? Һөйләп ебәрегеҙ әле. Охо, ҡайһылай текә әңгәмә ҡорғанһығыҙ. Тыңлағыҙ. Хандарҙың иң билдәлеһе бөйөк башҡорт хан, Ҡыпсаҡ ханы. Ул рус кенәзлектәренең төрлө сәйәси ваҡиғаларында ҡатнашҡан. Иҫән хан. Уны Әсән хан тип тә йөрөткәндәр. Сығышы менән Ирәкте Ҡара Табын ҡәбиләһе башҡорттарынан. Иҫәндей Мәскәүгә Аҡ батша Иван Грозныйға бара һәм аҫабалыҡ хоҡуғын ала. Тәк, аҫабалыҡ нимә була әле? Аҫабалыҡ хоҡуғы ул булған ереңә, һыуыңа, тауҙарыңа, урманыңа хужа булыу тигәнде аңлата. Башҡорт ырыуҙарының үҙ тормошо, ғөрөф-ғәҙәттәре һәм дине һаҡлана. Мөйтән бей, башҡорт ханы үҫәргән ҡәбиләһе башлығы булған тиҙәр. Ағиҙел, Тубыл, Яйыҡ йылғалары буйында хакимлек иткән. Нәсим хан. Халыҡ хәтерендә 7 башҡорт ырыуы берләшмәһе ханы булып һаҡлана. Ҡараһаҡал хан. Ағаһының мәкере арҡаһында тәхетһеҙ ҡалған хан. 18-нсе быуатта йәшәгән. Аҡыллы, ҡыйыу, фекерле, Ҡөрьәнде һәм ғәрәп телен яттан белгән хан, тип яҙғандар уның тураһында танылған урыҫ ғалимдары. Тағы ла Айрат тура хан булған. Уның кәшәнәһе хәҙерге көндәргә тиклем һаҡланған. Ул Шишмә районының Түбәнге Тирмә ауылында. Ә нимә ул кәшәнә? Кәшәнә мосолман дәүләттәрендә атаҡлы кешеләрҙең ҡәберҙәре өҫтөнә таштан һалынған ҡоролма. Тарихи Башҡортостан биләмәләрендә тиҫтәләп кәшәнә бар. Улар араһында Бәндәбикә кәшәнәһе, Кесе кәшәнә, Хөсәйенбәк кәшәнәһе һәм Турахан кәшәнәһе. Минең дә күргем килә. Айрат, малайҙар, ҡыҙҙар, Азамат шунда сәйәхәттә йөрөй. Тарихсы, ғалим Данир ағай Ғайнуллин һәм археолог Рәмил ағай Насретдинов менән. Әйҙә уларҙы сәләмләйек. Әйҙә. Сәлам, дуҫтар! Мин бөгөн сәйәхәтсе Турахан нәзәре буйлап килдем. Әйҙәгеҙ минең арттан. Сәлам, Данир ағай. Һаумы, Азамат. Турахан эҙәренән килдеңме? Әйе, Археолог булғың киләме? әйе. Молодец. Турахан бик борон йәшәгәнме? Турахан бик борон йәшәгән. Ул 700 йыл элек йәшәгән хан булған. Әйҙә, ошо кәшәнәне күрһәтәйемме һиңә? Әйе. Әйҙә. Мына был кәшәнә Башҡортостандағы иң боронғо архитектура ҡомартҡыһы. Ул ваҡытта беҙҙең Башҡортостанда Алтын Урҙа хакимлек иткән һәм Алтын Урҙаның хандары бында үҙҙәренең вәкилдәрен идара итергә ҡуйғандар. Шуларҙың береһе лә менә Турахан булған. Һәм улар яҡшы итеп идара иткәс, халыҡ уларҙы хөрмәт иткәс, улар мәрхүм булған саҡта, мына уларҙың ҡәбере өҫтөндә ошондай ҙур кәшәнә ҡороп ҡуйған халыҡ. Ни өсөн ошо ерҙә һайлағандар? Борон заманда ошо ердә Башҡортостан менән идара иткән административ үҙәк булған, баш ҡала һымаҡ. Боронғо кәшәнәләр күп булғандар, улар Волга буйында, Силәбе өлкәһендә булған, ләкин бөтәһе лә емерелеп бөткәндәр. Ә мына ошо Турахан кәшәнәһе нисек төҙөгәндәр 700 элек шул көйө һаҡланған, бик уникаль архитектура ҡомартҡы.
Мына күрәңме, мына бұл архитектура құмартқаны өткен болатын 70-ші елдарына архитектордар реставрация эшләгәннәр. Оның емерілген ерден юнәтләп, моторлап эшләп қойғандар. Һәм ошында иденне таш түшәгәннәр. Бұл кешене орындағы халық бик изге орын дип һанаган. Бұл кешене әргәндәге бер ташты алырга ярамаган. Һәм орындағы халық бер касанда бундағы таштарға тимәгән. Шуңа күрә лә ошо кешене нисек итеп төзелгән, шул көй һакланган. Таштан ғана һалынған. Борынгы төзүчеләр мына бұл таштарды тирә-яктагы тау битләреннән китергәннәр. Борынгы вакытта бындай кешеләрне Сыңгыдхан нәселеннән булган ил менән идара иткән бөек кешеләргә генә һалгандар. Хан булуы рахат тору, эш кушып кына тик утыраһың. Азамат хан булу ул вакытта бик авыр булган. Чөнки хандар бүтә ил менән идара иткәннәр, халыктан халым йыгандар, илдең сиктәрен дошмандардан һаклагандар. Һәм улар бөтәһе дә яwaplы булган. Тураханның исем исемен әлеге көндә берәү дә белмәй. Турахан дигән исемдә уңа халык биргән. Чөнки түрә үзе элек-электән башкорт халкында ардаклы, бай, акыллы кешегә бирелгән. Шуңа был ханды улар түрә хан дип атагандар. Ә инде галимнәр фаразлавынса, уның исеме бәлки Мәхмүдәк хан булгандыр дип уйлыйлар. Бүгенге көндә галимнәребез төрле археологик казылмалар алып баралар. Төрле илдәрдә, Төркиядә, Иранда, Орта Азиядагы архивлардан эзләйләр. Бәлки һин үсеп археолог, тарихчы булгач, менә бұл серләрнең бөтәһен дә сисерһең. Шулаймы, Азамат? Әйе. Турахандың балалары булганмы? Ул вакыттагы хандардың балалары күп булган. Уларның кыздары матур, акыллы булган, улдары батыр һәм көчле булгандар. Тирә-яктагы сапкан яуларда уларның улдары һәр вакыт катнашкандар, батыр булып танылгандар һәм киләчәктә аталарының урынын алып, уларда хан булып, бей булып яшәгәннәр. Хандар нинди кием кигән? Орта буаттагы хандардың киемдәре бик затлы булган. Улар Кытайда yetiştirilгән ефәктән, Орта Азиядагы парсанан, ошо безнең Урал буендагы янлек, кыйммәтле янлек тиреләреннән эшләнгән киемдәр кигәннәр. Ә инде хугышка барга була, улар тимер күлдәктәр, кылыс, сөңгеләр тотып, матур калкандар тотып, яхшы аттарга атланып баргандар. Улар шул хәтлем йер һелкетеп, дөнья йимереп йөргәннәр, улардан бөтә кыйтка, бөтә халыклар да курыккан. Қалай күп беләһегез? Тарихты яратаһығыз инде. Азамат, мин бәләкәйдән тарихты яратып, оны күп итеп укып үстем һәм археолог буларга хыялландым. Әгәр дә археолог, тарихчы буларга теләһәң, күп китаптар укырга, күп белем йыярга кирәк. Һәм уны бик бәләкәйдән башлар кирәк. Шунда гына һин зурайып үскәндә археолог була алаһың. Азамат, әйдә мин һине археолог агайлар белән таныштырам. Әйдә. Әйдә, әйдә. Әйдә кит. Хәзер Азамат мен археологларның эшен күрһәтәм. Уларның эше авыр, ләкин бик кызыклы. Чөнки улар ерде катып, ондагы тарихты өйрәнеп, һәм безнең борынгы ата-бабаларыбыз ничек яшәгәнен безгә yetkерәләр. Безнең бүгенге археологларыбыз улар ер казганда көрәк менән генә, кистечкә менән генә эшләмәйдер. Цифрлы технологиялар менән эшләргә тиештәр. Улар IT технологияларын белергә тиеш. Чөнки улар квадрокоптерда фотограмметрия эшләй. Улар хатта ташта кеше күзенә күренмәгән хүрәтләрне дә күрә белә. Ер астындагы кеше белмәгән әйберләрне сканировать дип күрә алалар. Менә археологларыбыз менә безнең ошо, менә уларның җитәкчесе Рамил Насретдинов. Ул бүгенге заман археологы. Менә безнең егеттең исеме Азамат. Рамил, ул археолог булга килә. Өйрәтәһеңме, күрһәтәһеңме археологияны? Әлбәттә, Азамат, безгә ярдәм кирәк. Мин күрһәтәм, ничек археологлар эшләй, ничек борынгы каберлектәрдә таба, ничек элекке яшәгән кешеләрнең урыннарын табар һәм ханны методларын эшләүен күрһәтәм. Әйдә. Рәхмәт, Данирагай. Һау бул. Казы беткәнһегез. Әйе, беренче эшебез шулай инде археологларның. Менә археологларның коралдары, менә кистечка бар, һәм менә шундай совочек дигән мәкәй бар. Һәм иң төп коралдары менә көрәк. Хәзерге заманча методлар менән без ошо дрон аша борынгы каберлектәрне табабыз һәм борынгы яшәгән кешеләрнең урыннарын таба алабыз. Миңа эшләп күрһәтәгезме? Әйе, әлбәттә, бұл эш бик кызык. Менә һиңа инструмент. Менә шул.
әйләп кына тағылған. Ошайтып қырып алабыз, шуны. Шулай тазартабыз. Күрәңме, ошо баякта балсык, баякта кара тупрак. Бул ошо име сиктәрен күрһәтә. Мына баякта туп-кара, баякта балсык. Балсык булһа, баякта каберлек, баякта шуны сибе инде. Таптада булырга тиеш. Ошо. Ачыгындагы агайдар неме эшләй? Был агайдар, улар да археологтар кадын оштарын башлар алдынан ерде үлсәйләр. Шунан ошолай квадратка бүләләр ошо квадрат һымак. Ә был соқырдарга адак неме эшләтәһегез? Кадын оштарын бөткәс, был соқырларды без күмәбез, яки музификация эшләйбез. О, арыттырды. Батырга ял кирәк. Хушлашабыз. Әйдә. Кызыклы сәяхәт өчен рәхмәт. Һау бул. Тарих ул кызык дуслар. Тарих ул мауктыргыз. Осрашканга тиклем дуслар. Кайһылай шәп булган турахандыр. Тарихка сәяхәт көз биргән кебек булды миңа. Матур итеп йомгаклап куйдың, Айрат. Үз тарихыңды белеү ысынлап та көсле рухлы итә. Данлы тарихыбызга таянып, киләсәккә яҡты маҡсаттар ҡуйып үҫегеҙ, балалар. Һау булығыҙ. Хушығыҙ! Шатлығым, батырым,